Moin, leve Lüüd, ik bün de Harm. Un ik mutt jo nu en Geständnis maken. Ik hebb op en Hirs schaten un hebb aver vergeten optoteken. Dat Ding hett mi praktisch överlopen. Wenn de Entfernung 4 Meter ween is, is et Masse ween. Ik hebb dor jetzt echt nich an dacht. Ik bün al 'ne ganze Wiel to Foot ünnerwegens, wiel ik keen Lust mehr harr, in't Telt to sitten. Hier, 3 Meter. Dat weer en Unfall, harr ik nich ofdrückt, weren wi so tosamenknallt. De een hett sik mehr verjaagt as de anner, aver, na ja, gifft ja keen Score. Nee, ik hebb ganze Tiet in dat olle Telt rümseten un nix hett sik doon. Un nu hebb ik mi eenfach op den Weg maakt un hebb mal so 'ne Spoor verfolgt. Aver in'n Moment hebb ik de verloren, deit sik nix. Ik loop jetzt eenfach mal wieder. Villicht deit sik ja noch irgendwo wat, aver in'n Moment is hier in Sachen Swattbären dode Büx. Na ja, ik maak mi mal wieder op den Weg un wenn weer wat is, denn sehn wi uns weer. So, dor bün ik weer un ik bün fündig worrn. Ik hebb hier direkt vör mi en Swattbären. Ik hebb em mal ganz kort sehn. Un ik hoop ja, dat ik de, ah, is de empfindlich, du. Nee, doch nich. Dat sach jetzt ut, ik dach, de weer wegzappt, aver he is noch dor. Dat ik den Kollegen irgendwie kriegen kann. Spoor. Ja. Mutt ik oprecht dat Water. Wenn ik hier oprecht dat Water gah, denn hett he mi. Wo wiet is de weg? 81 Meter. Dat is to wiet. To wiet, to wiet, to wiet. Dat kummt so nich an. Oh, jetzt, kiek, guck, ik hebb jüst miene Pizza ut den Oven haalt, de steiht hier vör mi. Un de krieg ik nich ehr, bit ik den Bären hebb. Oh, ik tro mi ja nich. Ah, nu mutt ik mi weer henstellen. Ja. Schiet, ey. Wenn de 300er tolaten weer, harr ik em al lange hatt. Aver dat is ja nu mal nich, ne? Risiko hier. An Land. So, ik bün an Land. Oh, dor is noch een. Oder is se dat noch? Dat is se seker noch. So, nu bün ik so dicht an, dichter geiht woll nich. Wenn ik nu in de Künne krieg, is et ran. Irgendwann mutt mi dat System ja mal belohnen för mien Groten. Irgendwann krieg ik ok mal een. Dor is se. Dor is se. Wo wiet is se weg? 55 Meter. 61. Dranblieven, ik mutt dranblieven. Dat is en Wiefken. Aver dor kumm ik ok wenig wiet mit. So'n richtig Monster mutt ik hebben. Na ja, ik stapp mal wieder. Wenn sik irgendwat Grootartiges doon sull, denn sehn wi us weer. Bit foort. Un ik will tüschen wat eten. Ik mutt Geständnis afleggen, mi is dor weer en Malheur passeert. Ik hebb de schaten, ohne jo Bescheed to seggen. Ik hebb dor eenfach nich an dacht. Ik was so in Jagdfieber. Dat is nu al dat tweede Mal achternanner. Aver ik was so dicht an, ik muss scheten. As ik ofdrückt harr, hebb ik seggt: Scheiße. Fraps nich instellt. Na ja, nu is to laat. Aver dat weer dat Wiefken von vörhen. Un dor is ja nich all to veel mit los. Hier hebbt wi, dat is man en lüttje Ding. Dat hei noch. De is noch nich mal in de Pubertät, glööv ik. So, egal. Ik will nu eerstmal wat eten. Un wenn ik dormit fertig bün, denn geiht wieder. So, dor bün ik weer. Ik bün Gott sei Dank weer in mien Telt. Ik bün, wenn ik jo dat mal wiesen dür, eenmal üm den Pott lopen un hebb jetzt een Bärenwiefken schaten. Ik docht woll, wenn ik so op Tour gah, krieg ik mehr, aver dat was nich. Un jetzt bün ik siet 10 Minuten weer hier. Un hebb aver Glück. Oder ok nich. Dor kummt een. Dor löppt een. Mal even kieken, wat mi de bringt. Schient aver ok nix Grotes to ween. Mi vergeiht so allmählich de Lust, weetst du? Na, mal kieken, wat. Ik hebb to lang wachtet. Drapen hebbt se sik noch nich. Ja, ja, dat is woll nich so mien Dingens hier. Annehmen. Schwarzbär ziehen. Dor weet ik jetzt nüms, wat dat is. Ik gah dor mal achteran. Mal kieken, of ik wat drapen hebb. Hier seker nich. Geiht dat hier bargop dor? Jawoll! Ha! Lunge, also dat gifft doch nich. In Loop! Ha! Dat muss ik eerst mal henkriegen. Dor liggt he. Dat is also dat Beste, wat ik, glööv ik, jemals tostande brocht hebb. In Loop achteran schaten un drapen. Wo gifft denn so wat? Un ja, de hier, de hett ok de Poten över den Kopp tosamen. Achtern in de Moorse un denn, na, dor bün ik jetzt gespannt. 14. Hinter rechtes Bein und Lunge. Wo funktioneert denn so wat? Dat gifft ja nich. Ik weet ok nich. Op 39 Meter. In Loop. Dat weer ja egentlich en extra Score weert. Aver is ja nich so. Na ja, mal weer torügg. Bietjen hebb ik noch. Ik treck dat jetzt vör. Ik glööv dor fast an, dat ik noch en Beer krieg, de minnestens en 24er Score hett. Irgendwann mutt ik ja mal Glück hebben. Ja, ja. Ja, disse Sitzung hier op disse Map is ok al weer Halftiet. Mehr as Halftiet. Is er wegtrocken. Na ja, hier sünd ja noch Sporen. Also ik glööv, dor kummt seker noch wat achteran. So. So. Jo. Jo, jo, jo. Ja, leve Lüüd, un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes un, oh Gott, Harm, wat is dor denn weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Un laat bitte en Duum un en Kommentar dor. Winke.